Alors je ne parle pas. Pas tout de suite. Je contiens cette déflagration immense qui viendrait juste après. Pas seulement cette table, pas seulement cette pièce, pas seulement cette maison, pas seulement cette ville. Le monde entier pourrait disparaître avec, soufflé par l'explosion. Un grand bam de colère, de rage, de haine. Personne n'y survivrait. Et je serais seul au milieu de ces ruines. Dans le noir, dans le vide. Ce vertige, je fixe ce vertige. C'est bête de croire qu'il reste quelque chose à détruire. Que ça dépend de moi. Parce que je suis déjà au milieu des ruines. Déjà dans le noir. Déjà dans le vide. Et je ne parle pas. Je me racle la gorge. Les mots obstruent ma trachée. Je suis traître à leur cause. Mon silence, charnier. Je suis une tombe immense. Un caveau de chair et d'os. Pour les peines, pour les secrets, pour ces paroles que je garde à l'intérieur. Celles qu'il faudrait cracher. Là, maintenant, tout de suite. Les vomir? Il faudrait les vomir. Sur cette belle nappe brodée. En plein sur des décorations de Noël joliment agencées. Sur ces babioles qui brillent et qui griffent la rétine. Ce barbouillis coloré qui dit l'amour et le partage. Comme à chaque fête. Chaque repas de famille. Chaque anniversaire. Chaque vacances. Hein? L'importance d'être ensemble. Réunis. La famille. La famille partout. Sur les gestes. Sur les visages. Mon père. Ma mère. Mon frère. Ma sœur. Mes neveux. Mes nièces. Cette musique? Qui a choisi cette musique? La, la, la,
La, la, la, la, la. Le chant de Noël. Le cliché, mais non. Ils se tiennent là, les uns près des autres, sans que ça leur coûte. Sauf moi, le prix de mon silence. Ce ventre noué, autant que la parole. C'est difficile d'être assis là, dans les souvenirs. Le script est toujours identique. Une famille parfaite se réunit pour célébrer un Noël parfait. Tout le monde s'aime. Tous prennent soin les uns des autres. L'amour, la bienveillance. J'ai le rôle de celui qui fait la gueule en bout de table. Le même chaque année. J'ai peu de textes, peu de répliques. Le rideau s'ouvre sur les premiers rires, quand le beau-frère idiot assène sa première blague. Vous connaissez l'histoire du mec qui, et moi, je ravale ma salive. Ma soupe de mots, pour ne pas la cracher, là, juste dans l'assiette. Des paroles immangeables sur la purée, sur la dinde. Il suffirait de se pencher, ouvrir la bouche, dégueuler le dedans, tout le dedans. Des litres et des litres de pensées sales et douloureuses. Il suffirait de dire ces mots. Une petite voix éraillée, timide. Cette petite voix qu'on n'écoute pas quand elle dit non. Une petite voix de peu d'importance. Le répéter encore, jusqu'à ce que les mots se plantent dans chaque cerveau. Des clous dans leur certitude. Et répéter encore les mêmes mots que personne n'aurait vraiment entendus auparavant. Tout le monde fixé sur ce décor en carton, des silhouettes en carton, un amour en carton. Et répéter encore ces mots pour les enfoncer plus profondément, plus loin, dans chaque couche qui les compose, strate par strate. Papa a abusé de moi. Je regarderai mon père s'étouffer avec un bout de pain. Ses joues devenir rouges. Il essaierait d'en rire, c'est sûr. Qu'est-ce que tu me racontes encore comme bêtise? Mais cette fois, je serai immobile. Je serai fort. Je serai indestructible. Tout se fracasserait contre moi. Toutes ces pensées à 100 à l'heure. Tous ces jugements, toute cette famille. Nous serions tous là, ordonnés comme des miroirs brisés, en éclats, en fracas, à contempler nos années de malheur à venir, à comprendre que rien ne se réparera. Qui en aurait la force?
Pendant ce temps, celui qui parle, cette voix grasse qui me dégoûte, qui se répand. Elle est partout autour de moi. Une voix forte qui prend de la place. Tout le monde l'écoute. Mon père. Il sait capter l'attention. Il sait comment faire pour être au centre. La voix de cette famille. Celui qui l'a brisée. Ma famille seulement, pas la sienne. C'est ma famille à moi qui l'a brisée. La sienne à lui se porte bien. Sa femme, son fils, sa fille, ses petits-enfants. Moi je suis seul à l'envers d'eux, perdu dans mes secrets, dans cette douleur à terre. Mon père, oui. Est-ce qu'il n'y a que moi qui vois la façon dont ses mains s'attardent sur les plus jeunes, comme ils cherchent leur contact, leur peau, leurs frissons. Cette main, pas sur la cuisse, ni sur le bas du dos, sur les fesses posées. Cette vieille main qui connaît les corps, pas égarés, non, à l'endroit exact où elle veut être, en travers. Cette main qui fait sa vie en travers, qui connaît les limites et les dépasse. Cette main qui sait ce qui se fait, ce qui ne se fait pas. Cette main qui fait ce qui ne se fait pas, en travers. Mon père joue avec ma nièce. Grand-père avec sa petite fille. La chatouille. Les mains longent les côtes et remontent sur la poitrine. Juste un jeu. Un grand-père et sa petite fille, personne n'y prête attention. Ce n'est pas un sujet de discussion, pas quelque chose sur quoi on s'attarde. Ce soir, il y a de vrais sujets qui retiennent l'attention. La dame n'est pas trop sèche, la purée, elle est bonne. Tu peux me passer les haricots? Qui veut du vin? Vous avez vu les infos à midi? Qui a des nouvelles de midi? Elle va bien? Et vous, les prochaines vacances, c'est pour quand? Et moi, je sais ce que je regarde. Le grand-père et sa petite fille. Ce serait ordinaire si ce n'était pas lui. Cette silhouette d'ogre, cette main baladeuse. Ses lèvres, ses doigts, qui cherchent le contact. Cette main, je la connais. J'étais couché près d'elle la première fois qu'elle est venue à moi. Je ne dormais pas. Elle a d'abord caressé mon dos, puis mes jambes. Je n'ai pas osé bouger. J'ai fait semblant d'être assoupi. Cet âge où tu crois que le sommeil te protège des monstres. On voit quand un enfant fait semblant de dormir. Ses paupières serrées trop fort. Son visage qui se tord. Sa respiration qui s'arrête et repart. Son cœur qui explose. Plus des battements, des détonations. Dans la poitrine, un champ de bataille. Ces sensations. Les mains cherchaient ces sensations. Elles m'ont traqué sous la peau. Elles se sont insinuées dessous. Nulle part où se cacher.
Je ne parle toujours pas. Le sourire de mon père, ses yeux rieurs, ses bonnes manières, sa douceur. Autour de lui, des gestes de tendresse. Ma mère, mon frère, ma sœur, mon beau-frère, ma belle-sœur. Personne ne le voit comme je le vois. Moi aussi, parfois, je me laisse avoir. Ce père modèle, toujours présent pour ses enfants, bénévole dans des associations, disponible, amical, chaleureux. Se couper en quatre, se battre pour des causes importantes. Je lui ai même fait un cadeau. Joyeux Noël, papa. Attendre le silence. Et puis, laisser filer les mots. C'est ça, parler? Dire ce qu'on a sur le cœur. Abandonner un secret. Attends. Non. Le plateau de fromage, pas tout de suite. Avant, il faut que je parle. Mais je n'y arrive pas. Le couteau dans une main, le verre dans l'autre. Sans réfléchir à rien. Tout le monde se tourne vers moi. Ma sœur. Ah, c'est la soirée des beaux discours. Ma mère. J'espère que c'est aussi une bonne nouvelle. Leur regard planté dans le mien. Je croise celui de mon père. Ce bonhomme triste qui me dégoûte. Il me sourit. Quelque chose de lui reste en suspens toujours. Se vide sous ses pieds. Est-ce qu'il a seulement conscience de ces mots dans ma gorge? Est-ce qu'il sait qu'ils sont là, prêts à le fusiller? Et je suis devant cette photographie parfaite, cette famille idéale, cette couche de vernis brillant, impénétrable. Mon armée de mots. Ils cognent contre mes dents. Ils aimeraient s'élancer vers chaque personne à cette table. Les perforer, les cribler, les transpercer de toutes parts. Mais je ne parle pas. J'accepte ce silence. Ce silence m'appartient. Il n'est qu'à moi. Je regarderai mon père. Je sais que je lui survivrai. D'une façon ou d'une autre. Mais je n'arrive pas à parler. Il y aurait tant de choses à dire.
C'est comme ça que tu survis, papa. Et ceux qui sont comme toi, dans cette obscurité, dans ce trou de souris, cette minuscule cachette. Parce que les gens ne parlent pas. Parce que je ne parle pas. Parce que nous ne parlons pas. Nos vies brisées reprennent forme ailleurs. Sans cesse on les répare. Loin des ogres et de leur cruauté. Loin de leurs mains immenses. Parce que les mots restent là. Retournés contre moi, contre nous. Cette douleur, elle devait être la tienne. Cette douleur, un jour, je te la promets. Je parlerai. Oh oui. Et il ne restera plus rien de toi. Tu disparaîtras dans ce cri, dans cette vérité. Et avec toi, mes mots emporteront tout le mal que tu as fait. Je vous souhaite à tous un joyeux Noël. Épouser la nuit pour aller plus haut, goûter aux formes impossibles. Étant donné que l'aurore est bientôt, j'aimerais un moment quitter la vie, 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 vie. Épouser la nuit pour aller plus haut, goûter à l'art du dancing. Se désinhiber à en crever de jour, besoin de combler l'ennui, nuit, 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 nuit. Je veux du love, je veux du love, je veux du love, je veux du love, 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 je veux du love.